This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aziya 21 tarík Me 2015, bicibbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surki. Aziya binna 8:30 bazi Malaysiar mazé uggúa zobordos hortal goijjé Rohingyar hálotore muúntu rakí. Mongdu Siddafarar cekor mazé becá-becí cek goré Rohingya ókkolore. Mongdut doine zulum gorát asé tebbé wafadar ókkole. Bormar Palimen Spikar U Ye Htut ye plan bodoillé Rohingyar hálotor. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Aziya Mer 21 taríkor din binna 8:30 baze Malaysiar thaim uggúa Rohingyar hálotore muúntu rakíyaré zobordos hortal goijjé, ze hortalor mazé becá-becí manúic ókkol házir óiye, hás gorí Malayi ókkol becá-becí házir óiye, 11wá endilla NGO ókkol házir óiye, aró hás gorí Rohingya ókkol becá-becí házir óiye, aró NGO ókkol ar dhoóñr dhoóñr munazzamor rois ókkol beggúlune ítara miliyaré becá-becí dhimán ókkol goijjé. Ítara Bormar safarar muúntu zaiyaré hotábattára hoiyé. Bormar safarattú manúic no niyole de híanolla bóliyaré ítara ziyán dhimán estetment accíl, yíanoré wapes loi aiccé. Aníya abéccor mazé hoiyé dé hítararé, tuáñra no niyole de híanolla bóliyaré añára estetment yián fura duniyair midiya ókkoloré diyum, ar Bormar hókumote ar Bormar mazé asé dé Buddhist ókkole Rohingyare zulum gorédde híanoré añára duniyaré zanaiyum, hén hoiyaré héttu wapes aiccé. Ar Palimenor ziyán Malaysiar Palimen asé, Palimenor muúntu yó zaiyé ítara. Muúntu zaiyaré becá-becí dhimán ókkol goijjé. Ehón hítara wapes aiyaré baade bicí etminanor sáñte hortal híba óiye. Ar hás gorí ziín Rohingya ókkol asé, héçe Rohingyar zimmadar ókkol ada goijjé, hítara hoiyé dé, añáráre endilla gorí sáñt diyé, ar añárálla bóliyaré endilla gorí awaz tuillé, zeén néki añára bicí bicí cúkuriya ada gorí dé óile sobse foóile añára e decór hókumotor ar ziín NGO ókkol, dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, híinor cúkuriya ada goríbolla bóliyaré fura Rohingyare ekkán dorhás goijjé. Mongdor Siddafarar dointu telor bisi baziyaré zibá hókumotor security cek asé bóli hoiyaré uggúa cek asé, cek íbar mazé thana bonzu hár departmentor manúic ókkol táke. Ehón Mongdur dointu honó manúic ókkol Mongdur mazé dabai ocúd goríbolla bóliyaré ar bazar sázar goríbolla bóliyaré aái nofarér. Aiyér dé óile fottí zonottú thókainca cek gorér. Thókainca zodi táker dé óileyó ar ziín cekor mazé fulic ókkol asé, hítarattú Bangla thiañ ar Bangla sim asé. Zaré néki thiañ foicá loi faribóu dé endilla deké, hítare Bangla thiañ gólai di, noóile Bangla sim gólai diyaré, íbaré dóriyaré bon gorí féle. Ar mottottú yián faiyé dé hoiyaré thiañ foicá gunári luwát asé. Ehón goto haliya uggúa Nolboinnar Muhámmod Alom, bafor nam Musa Ali. Manúic ibá pasport loiyaré Bangladecór kessú bazar sázaror ham goré. Híba hókumotor kanuní ham gorí baade yó abéccor mazé híbar hátor mazé hodún Bangla thiañ faiyé dé híanolla bóliyaré, tui Mongdúttu iín thiañ báñgi kiyá nófolos bóli hoiyaré thiañgín ó lofélaiyé, ar 30,000 Bormá thiañ accíl iín ó lofélaiyé. Aró íbaré bon gorí raikké, ar motto 1,50,000 thiañ diyaré íbaré súrai ana foijjé. Héndilla goto haliya yó duwá maiyafua Mongdúr dointu Mongdúr mazé dabai goittó aiyér dé, héndilla duwá maiyafuaré becá-becí zulum goijjé ar ítararé endilla gorí attiyacari goijjé, zeén néki hítararé cek goríbar cómot mazé hár ekkán zagar mazé ítara endilla cek goijjé. Hás gorí maiyafuain ókkol endilla ehón ógiyoi goi dé cek híbattú héndilla aití zaití becá-becí beizzoti gorér ar bicí attiyacár ókkol gorér. Héndilla Nolboinna, Kilaidom, Baggúna, Hadibil manúic iín Luma Mongdúr mazé aái nofarér. Ehón duandárar mazé foijjonto aití thókainca lager, ar thókainca táker dé óileyó bola zuri dóliyaré zulúm gorát asé. Mongdo doine Háñcurata Moidanafara hoóde híyanor mazé uggúa bicí hókumotor wafadar tabbe, zibár nam Monjur Rahman, bafor nam Ummat Ali. Íte hámica farar mazé militeri ókkol loi aiyaré héndilla zulúm gorát asé. Goto haliyayó Molobi Asadulla, bafor nam Bocír Ahmod, ibár góror mazé uggúa mehéman aiccé dé 18 bosóijja fua, zibár nam Abdul Koiyum, bafor nam Abul Foiyas. Ibáre dekíyaré tui ar farattú eçé kiyólla aiccós bóli hoiyaré dóriyaré bicí maradóra goijjé, ar thiañyó 2 lak thiañ gunári loiyé. Hámica íte zibá Monjur Rahman tabbe asé, endilla gorát asé dé. Farar murobbi ókkolé zodi ítare hoódde óile, híte aró farar murobbi ókkolóre hoóde, fara yíanor mazé ziín dhoóñr manúic ókkol asé, beggúlunóre zetodin zindigi bórolla ziyól golai nofarí, etodin fán górot tákiyum bóliyaré aró juab diyé bóli hoiyé. Ehón ehón Ruáingga ókkol doriyar mazé bácedde ar Tháilenor zoñlor mazé moot ói giyói dé, héndilla hálot ókkol dekíyaré Bormár mazé Ruáingga ókkolóre ettorfíya zulúm gorédde híanolla bóliyaré itarár hálot endilla ói giyói bóli hoiyaré duniyar kessú human right manúic ókkolé ar kessú NGO ókkolé ar ASEAN community ókkolé Tháilenor mazé uggúa 29 taríkor mazé mitin goríbolla bóliyaré konfárom goijjé. É mitin íbar mazé Bormár hókumotor torfóttu ar razar espikar U Ye Htut ye inkar gorí dil. Ehón goto haliya hóboror mazé ze hotágin híte age hoóil, iín hítar torfóttu hoiyé dé, hókumotor torfóttu noó bóli hoiyaré hoiyé. Aró endilla ehón Tháilen mitinor mazé zaibolla bóliyaré híte hoiyé. Aró ehón ziín hálot ókkol óiye, ar kessú Bormáttu manúic ókkol niyoliyaré doriyar mazé bácer, ar oinno ASEAN kontri ókkolor mazé foóñiccé goi, iín Bormár hókumotor zaladde ar Bormár mazé duk fadde híinolla bóliyaré noó bóliyaré yó hoiyé. Aró iín dalal ókkolé niyala féledde, ar manúic ziín zargói híin oinno decór mazé becá-becí thiañ ókkol hamai faribóu dé, híanolla bóliyaré hítara zargói bóliyaré yó hoiyé. Hás gorí Tháilen mitinor mazé zailé e hotá iín tuáñra Bormár hókumote zaladde híanolla bóliyaré manúic iínor hálot decóttu niyola mojbur ói giyé dé hotá hían nohoibólla bóliyaré noiya plan uggúa loiyé. Aziyar hóbor eddúr, incálla muúmikká onorálla aró noiya noiya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.